活动放学啦！嗨，大家好，今天我们一起来玩建筑师小分队。看，包装正面是我们建筑师辛苦劳作画面，包装背面我们建筑师小分队有救护车、装卸车、起重车、搅拌车和挖土车。哇、wow ！我们根据说明一起来玩吧。开箱，有两个底座，搅拌车的大罐，车头和精美贴纸，车头的装饰品，还有一张说明书。接下来我们开始根据说明书拼装吧。搅拌车拼装完成。为了尽快给大家看到我们建筑师小分队其他成员，我们将同时把它们拼装完成。开始吧。我是挖土车，挖土的时候都会有我的身影。现实生活大家有没有见过我呢？大家好，我是装卸车，运输货物不是最在行的呢。看我的装卸洞还会会上下浮动呢。大家好，大家猜猜我是什么车呢？没错，我是搅拌车，看我们的大罐肯定也要转动的哟。好，我是起重车，你们有没有发现运到很高地方的物品都是我起重车完成的呢？大家好，我是救护车，我是在大家受伤后及时出现的车辆腰。Sorry. Come on, come on! No, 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 no! Help! Help me! Help me! Help! Help me! Help me! Thank you.
Yes! Wow! Yeah! What? La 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 la
La la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la
Ha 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 ha!